Con 91 años encima, el reloj ya no está del lado de Herb Salmon. Y mientras el futuro de toda una franquicia empieza a tambalearse, Caitlin Clark pisa la duela del Gainbridge Fieldhouse sabiendo que el verdadero partido ni siquiera se está jugando ahí adentro. Porque Herb Salmon no perdió contra Liberty. Tampoco contra Toronto. La verdadera derrota llegó lejos de las cámaras, frente a un hombre silencioso sentado en las sombras, uno que ya controla el 20% del equipo y posee una cláusula capaz de cambiarlo todo. Su nombre es Steven Rouse. Nunca habías escuchado de él. Exactamente así lo quiere. Nada de asientos en primera fila. Nada de entrevistas. Nada de llamar la atención. Cuando los Pacers llegaron a las finales de la conferencia este la primavera pasada, Rales ni apareció. En el Media Day de la WNBA hace apenas 2 semanas, tampoco estuvo ahí. Pero mientras todos los reporteros deportivos tenían la mirada puesta en Miami durante diciembre de 2023, Steven Rales se movía en completo silencio. Frío. Preciso. Calculador. Ya tenía un 5% del equipo. Luego compró otro 15%. Así, sin hacer ruido, pasó a controlar el 20% completo de la franquicia. Sportico fue el primero en revelar la cifra. Una evaluación de $47 mil millones. Y para quedarse con esa parte del equipo, Rales soltó más de $525 millones. Pero lo más impactante no fue el dinero. Fue una sola línea escondida dentro del acuerdo. Sin titulares. Sin gráficos. Sin ruido. Y aún así, esa frase podría convertirse en la oración más importante en la historia del Fever. Una posible vía para tomar el control, si la familia Salmon decide vender. Eso dice el contrato. Palabra por palabra. Ahora, déjalo hundirse un segundo. Los Indiana Fever, bajo el paraguas de Pacers Sports and Entertainment, valían $90 millones en 2024. El mismo año en que Caitlin Clark fue seleccionada en el draft. Un año después, 370 millones. Y ahora, 560 millones. Eso es un salto del 522%. 2 temporadas. La franquicia de más rápido crecimiento en todo el planeta dentro del deporte femenino. La tercera más valiosa en la WNBA, solo por detrás de Golden State y Liberty. Y Steven Rouse ya posee una quinta parte de todo eso. El mismo hombre que soltó $500 millones por los Pacers está, en silencio total, sentado sobre una franquicia de Fever que crece más rápido que cualquier otra cosa en el baloncesto profesional. Cualquier cosa. Y el contrato lo deja claro, él tiene la primera oportunidad de compra. Ahora viene la parte que incomoda. De esos 90 a 560 millones, eso no es una campaña de marketing. No es dinero de expansión. No es el plan brillante de Herb Salmon. Es la número 22 pisando la cancha, 13 partidos apenas, una lesión en la ingle, con su firma de Nike en los pies, enfrentando a Paige Bueckers y a las Dallas Wings. Mediodía Central. ABC. Caitlin Clark construyó esta franquicia desde cero. Pero no tuvo ni un solo voto sobre quien podría terminar siendo su dueño. Y ojo, los buenos sentimientos no ganan campeonatos. Los planteles sí. Cheques. Eso es lo que arma equipos. Y en 5 años, nadie sabe quién estará escribiéndolos. Ese es el verdadero problema de Indiana. Herb Salmon cumplió 91 años el pasado noviembre. El dueño con más tiempo al mando en la historia de la NBA. En 1983, junto a su hermano ya fallecido Mel, compró a los Pacers por $11 millones. Entre los dos. Todo el equipo. $11 millones. Déjalo ahí un momento. Hoy, esa participación vale más de $5.000 millones. Su hijo Steve vive en San Francisco. Es el gobernador alterno del equipo. Y el plan público siempre ha sido simple, Steve toma el control cuando llegue el momento. La familia Salmon lo ha dicho abiertamente. Está registrado. Más de una vez. Pero vuelve a esa cláusula.
Léela despacio esta vez. No dice cuando Herb se retire. No dice cuando Steve tome el mando. Dice, si la familia Samman decide vender. Una sola frase. Dos caminos completamente distintos. Solo uno termina con Steve Samman sentado en la silla de propietario. El otro abre la puerta a un hombre que casi ningún fan conoce, entrando y tomando el control de todo lo que Caitlin Clarke ha construido. Y por eso, los últimos 6 meses se ven completamente diferentes. Cada decisión salarial en esta temporada baja. Piénsalo. Aliyah Boston, 6. 3 millones por 4 años. El contrato total más grande en la historia de la WNBA. Kelsey Mitchell, 1. 4 millones. Primer Supermax bajo el nuevo convenio colectivo. Regreso de Sophie Cunningham. Renovación de Lexie Hull. Monique Billings llegada desde Golden State por 2 años. Y Stephanie White, sacada directamente del banquillo del Connecticut Sun en noviembre de 2024 para liderar este equipo. Nada de eso ocurrió en el vacío. Cada decisión se tomó con un multimillonario de 75 años mirando. En silencio. Desde un 20% de participación. Porque ahí es donde esta historia deja de ser sobre la visión de Herb Samman y empieza a ser sobre el poder de Steven Rouse. El hombre que podría heredar esta franquicia nunca fue consultado. Nunca estuvo en la sala. Solo, estaba ahí. Entonces, ¿quién es realmente este tipo? Steven Ralles. 75 años cumplidos en marzo. Nacido en Bethesda, Maryland, no en Indianápolis, no en Indiana. Su única conexión con los Hoosiers es haber estudiado en la Universidad de DePauw en Greencastle. Eso es todo. En 1984, junto a su hermano Mitchell, hizo algo que lo cambió todo. Fundaron una empresa llamada Danaher Corporation. Y ahí es donde esta historia se pone seria. 24.000 millones de dólares. Eso es lo que genera Danaher cada año. Diagnóstico médico. Sistemas de calidad de agua. Tecnología de votación. Y una de sus divisiones, Beckman Coulter Life Sciences, tiene operaciones directamente en Indianápolis. Ahí fue donde Ralles y Herb Samman cruzaron caminos por primera vez. Pero ni siquiera eso es lo más interesante de este hombre. En paralelo, dirige un estudio de cine. Indian Pine Bruce. Ha producido 8 películas de Wes Anderson. Y recientemente adquirió el Criterion Collection. Forbes estima su fortuna en 9.000 millones de dólares. El hombre más rico de Washington D.C. Pero deja el dinero a un lado por un segundo. Porque el patrón que realmente importa es otro. Steven Ralles no compra titulares. No compra atención. Compra posiciones de control en instituciones infravaloradas y espera. Equity Group Holdings. Danaher. Colfax. Criterion. El mismo movimiento, una y otra vez. Entrada temprana. Silencio total. Posicionamiento perfecto, listo para tomar el control cuando llegue el momento. Ahora mira los números. Los Pacers estaban valuados en 47.000 millones cuando él entró en 2023. Hoy. 76.000 millones. Las Fever valían 90 millones el año del draft de Clarke. Hoy. 560 millones. Esto no es suerte. No es coincidencia. Steven Ralles opera de una manera muy específica, compra la opción, no el foco. No el precio más alto, no la atención pública, solo el contrato que le da el primer vistazo, y luego espera. Este patrón no es nuevo. Piensa en Detroit, 2009. Bill Davidson, propietario de los Pistons desde 1974, falleció sin una estructura clara de sucesión. Su viuda vendió la franquicia en 2011 a Adam Gores por $325 millones, por debajo de valoraciones previas y de ofertas más altas que no se concretaron. Analistas lo describieron después como una salida con descuento por falta de planificación de control y timing. El contraste importa.
Cuando las transiciones de propiedad no tienen cláusulas sólidas o posiciones minoritarias estratégicas, el control termina en manos de quien está listo, no de quien necesariamente es el ideal. Ahí es donde Indiana cambia la historia. Herb Samman tiene 91 años. Un acuerdo de 2023 incluye una cláusula de camino al control vinculada a una participación del 20% en manos de Stephen Rouse, silencioso, paciente y estratégicamente posicionado. A diferencia de otros casos, la estructura ya existe antes de la transición. Así que cuando Caitlin Clark pisa la cancha en el Gainbridge Fieldhouse, no es solo baloncesto. Son 3 líneas de tiempo chocando: el legado de Samman, la estrategia de control de Rales y una franquicia cuyo valor crece alrededor de una superestrella. Mismo estadio. Distintas agendas. Y todo depende de lo que ocurra cuando el bolígrafo finalmente deje de moverse.